Ҫӗршывра салтака илмелли кӗрхи тапхӑр пуҫланчӗ. Декабрь вӗҫӗччен Пӗтӗм Раҫҫейӗпе 150 000 ҫамрӑк салтака кайӗ. Чӑваш Енрен вара ҫар ретне 1400 ҫын тӑрӗ. Ҫав йышран ултҫӗрӗшӗ Мускавпа унӑн облаҫне тата Питӗр тӑрӑхне лекме пултарать. Ҫӗраллӑшӗ вара элитлӑ ҫар пайне лекӗ. Флота 70 ҫын, сывлӑш десантне вунпилӗккӗн, ҫавӑн чухлех президент полкне каяҫҫӗ. Разведкӑн тӗп управленине 50 ҫын. Апла пулин те ҫамрӑксем салтак ретне тӑма васкамаҫҫӗ. Тарса ҫӳрекенсем те пур. Ҫавна май Следстви комитечӗ ун пек пӑрӑнчӑксен тӗлӗшпе ҫултан-ҫул чылай ӗҫ пуҫарать. Кӑҫалхи ҫул Патӑрьел районӗнче пурӑнакан пӗр ҫамрӑк ҫине уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫак ҫамрӑк салтака каяс мар тесе хӑй чирлени пирки суя справкӑсем, суя бланксем тӑратнӑ. Ҫак бланксене вӑл интернетра тупса тӗрлӗ тӗслӗ принтер урлӑ пичетлесе кӑларса следстви органӗсене панӑ. Уголовлӑ ӗҫ пуҫарсан вара чи пысӑк айӑплав вӑл икӗ ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварни. 2012 ҫулта ҫеҫ пӑрӑнчӑксен тӗлӗшпе 14 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Икӗ ҫул каялла вара 38.